haaix ninh. Ih muonz yie mbuo ceix jienv. Ih muonz yie mbuo ครอบครัว daaih nyanc hnaangx oc. ครอบครัว daaih nyanc hnaangx, mangc gaax maaih mbu'ziex dauh naaiv, naaiv se mv nzoih oc. Bun mbuo mangc gaax. Naaiv maiv deix jangx maaiz liuz dorh daaih bun mbuo lorqc, nongc maaiz lorqc. Dongh yie gorngv wuov mbuo oc, deix mv dungx jatv oc. ครอบครัว oc, daaih nyanc hnaangx naaiv ih muonz naaiv. Maaih camv nyei oc naaiv, yie mbuo hmuangv doic naaiv. Hnaangx taaih. Mangc gaax maaih camv dauh nyei naaiv. ประมาณ 15 ยายมีความสุขเลย ลูกหลานเยอะ ประมาณสี่ห้าครอบครัวนี่แหละ พร้อมหน้าพร้อมตา ยังไม่ครบเลยเนี่ย แค่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง อย่างนี้ต้องเรียกมาเพิ่มอีกแล้ว ถ้ามาครบเนี่ย โอ้ย ถึงโน่น ถ้ามาครบทั้งโต๊ะนี่ไม่พอนั่งหรอก ก็ไปนี่แหละ ไม่ชอบ สามใบให้หนูเชียร์ มา ยังอีกนาน มีอย่างละใบ ยังอีกนาน อ้าว เมื่อวานนี่ไง เมื่อวาน 72 27 72 ไปแล้ว เหลือแต่ 27 อ๋อ เดี๋ยวเนี่ย Mbuo gaax ninh mbuo nyanc haaix nyungc naaiv, kungx mangc ninh mbuo nyanc hnangv. ปลาเผา ปลาทอด ปลาทอด ปลานึ่ง ส้มตำ กินอะไร กินอะไรมา กิน ฮะ ปลา ปลาอย่างเดียว กินอะไร กินอะไรมา กินอะไร กินปลาทอด เอาปลาทอดให้ดูเลย ปลาทอดอย่างเดียว ปลาทอด โอ้ ระวัง ระวัง ระวังกระดูกนะ เอากล้วยอร่อยมากๆเลย นี่หมดแล้วเนี่ย มีแต่หัว มีแต่หัว Da'buatc dongh wuov nyungc lai liuz hnangv nyei naaic. Buatc dongh wuov nyungc hnangv naaic, maiv diuh nyungc aqv mbuo. Lamh deix hmuangx loh. Mv dauh buatc nyanc naaic naaiv. Naaiv. Maaih mbungv hnangv lorqc, orv nor hiqv zin deix nyei niaa. La'gauv se maaih naaic. Haiz meih nyanc hnyouv. Zauh gin nyangc. Meih nyangc nyei. Ov, yie gaax fangx ov mbuo. Fangx ov, หนึ่ง สอง สาม โอเค เพิ่งเลิกงาน มาอีกคน มาอีกคู่ ต้องต่อโต๊ะอีกมั้ง Yie mbuo ih naaiv mborqv dauh dungz dorn daaih nyanc nor. Mv daaih fietv ndaangc fim, lorqc muangx fietv ndaangc fim, wuov ndiev deix liangv dungz. Yie ninh mbuo dorngh dorng nyei zoux lai ov. Dorngh dorng nyei zoux lai, deix naaiv ninh mbuo zoux daaih opv nor. Buoqv nyei buoqv. Deix yiem naaiv hlitv. มือไม่เซียนทำไม่ได้ Oi, อาจารย์ sienx. Jaax haih zorqv mienh. Jaax haih zorqv mienh nor, benx janx haiv oc. Jaax haih zorqv mienh hnangv. Maiv hiuv orv. Maiv hiuv orv. Maiv hiuv naaiv mbu'ziex norm ziangh hoc maiv daaih haiz hiuv naaiv. Mangc gaax m'dauh liqv daaih orv hnangv, mangc gaax. Hanc bieqc zingh. Gaax m'dauh naaiv. Faam dorh jienv mbiaaic sui daaih caux wuov dungz orv opv kuv haic oc. Deix deix hliangv jaangh, mv deix mbenc nduov ziqv yie ziqv. Mbenc ziangx maaih louh, ninh mbuo zouv ziangx maaih louh, mangc gaax naaiv, zouv duqv mbu'ziex nyungc mv bei. Hnaangx-zaangh ziqv. Gu'jorngh hnaangx. Gu'jorngh hnaangx. Nyanc liuz daaih buatc gu'jorngh daaih saah. ลาบอีสานจ้ะ ลาบอีสานจ้ะ ลาบอีสาน โอ้ แซ่บหลาย Deix naaiv wuov ndiangx, ninh mbuo nyei nzauh sui, biouv lorngh, dopc lorngh. Nyungc naaiv zuqc gorngv daaih haaix dauh hiuv naaiv, haaix dauh hiuv nyei nyungc naaiv deix naaiv. Naaiv deix opv daaih nduov mv an lai, opv orv ganh hnangv. Mv giux haaix nyungc. Mv caeng aqv, jorm nyungc mv caeng nduov, opv daaih caux jienv mbiaec. Duqv guangc saah. Kouv nyei, yuoqv nyei. Yuoqv daaih mv baac mv zeiz gorngv zoux gong kouv lorqc, yuoqv hnangv lorqc. Yuoqv kouv. Yuoqv kouv. Hello. Hello. Ov, mbuo nyanc hnaangx oc, mienh muoz aac. Ov, m'caeng naaic nyei ganh nzengc aqv. Deix naaiv m'caeng naaiv nyei, yie ganh nyei naaic, mbuo gorngv deix naaiv nyungc maaih nyei buonc deix. Ov.